Pamiarsa, Bali kaloktah antuk makudang-kudang sesolahan, inggihan sesolahan wali wiadin balih-balihan. Nanging saking samian sesolahan inucap wit dasar tari anutin saking kawentenan sesolahan Legong Lasem. Panglingsir Puri Agung Denpasar, Anak Agung Ngurah Agung Wira Bima Wikrama maosang, Festival Legong Keraton Lasem puniki wantah matetujon nglestariang budaya pamekasnyane sesolahan pelegongan. Santukan pelegongan kabaos pinaka tari ibu. Artosnyane akehan gerak tari Bali wit saking sesolahan Legong Lasem. Ring pamargi Festival Legong Denpasar puniki wantah pinaka cihna sane yukti-yukti ring sajeroning nyokong tur ngukuhang kesenian klasik, pamekasnyane pelegongan ring Kota Denpasar. Punika mawinan malarapan Festival Legong puniki kaaptiang kesenian pelegongan sida nglimbak pinaka kesenian klasik tur madue ceciren khasnyane. Kadis Kebudayaan Kota Denpasar Raka Purwantara dahat nyokong kahanan inucap. Paiketan dane ngicenin apresiasi ring sajeroning pangupaya nglestariang kesenian klasik Bali, pamekas sesolahan Legong Keraton Lasem. Paiketan dane ngaptiang parikrama puniki sida nyokong tur ngukuhang kesenian klasik tari Legong. Napi malih Legong sampun katetapang pinaka warisan budaya tak benda, WBTB, olih UNESCO. Punika mawinan pangupaya panglestarian puniki patut nglantur kamargiang tur katincapang inggihan saking pembinaan miwah nyiakayang penyediaan ruang kreativitas. Asmara Putra, Bali Post.